Hastini lugurok ni bagi bilai nok kaham shep tu ifeka Yarwng elektronik o Yarwng elektroniko norok Manthoknai juda-juda brand ni juda-juda company ni ketal mobile phone rok oborok nok kari po tomong norok ni mobile phone rok hamya gei tongke repairing po eba senangbi po manai oborok nok kari display selaidani mobile charger rok po bilai no Manthokgo oborok nok kari po tekaisa bilai kaham shep tu ifeka Yarwng elektronik abongka norok tomong yago rang kri ngai tongke mungshawar na nangya EMI eba talo rang kisa ribani bisingti bo norok rang morok ni juda brand ni mobile phone rok bo norok pai mano haige lukurok norok tei tamono nasingtong faide kereng faide Yarwng elektronik bai kokduk namar bo rejak tongo thai bo rejak tongo nainadi sini display bo